Tassa aamma meeraagallaratta manna allatut isikkoqaraluarpoq. Qaarsuinnaagaluarpoq manna kusanartoq siuaqarpallaanngitsoq. Ukiut ingerlaneranni makkua sioq saqqummeruluttuinnarpoq tassa illoqarfimminngaanniit kuugussat allatulluunniit. Qaarsorsuaq qaarsuinnavigaluarpoq kusanartoq nuannersorujorujussuaq manna kisimi naqqa sioraagaluarpoq. Inga napparsimmaviup utoqqasaata tungaanut una aamma siorali maannakkut tassa qanga tuapaagaluarput. Tassa aajuna uanga meeraallunga assera. Aleqakkalu pingasut. Tassa aataakkut illua aajuna, illunnguat. Maannakkut musikskole, maannakkut musikskole nalaanniittoq. Tassa aajuna Nuup saavani. Uku suli illut atapput, napapput, soorlu nutartigallutik. Soorlu aajuna meeraagallaratta kameqarpunga puisinillu qarlaarlunga. Avannarliit tassa tappika. Aamma maannakkut illorpassuarnik ulikkaarpoq qanga kalaallit illuinnaq allaat pukkitsunnguanik nuannersunik tappikani illoqaraluarpoq. Qaarsorsuaq annatunga aamma pinnga. Tassa tamangajammik tuapaagaluarpoq. Maannakkut takusinnaavat sioq qanoq ulikkaarpoq. Soorlu inga avannarluni tuapaa ikkua. Tassa tamarmi aamma manna taamaakkaluarpoq. Nuannersorsuaq minguitsoq, pinnguarfik nuannersoq. Taava tassa taakkunngaanniit usingiariarlutik umiaasat mikinnerit umiaaqqalluunniit qaarsorsuarmut najorattarput. Taakku iluttaa qasuersortut imaluunniit neriartorlutik avalaqqinissamut tungaanut imaluunniit umiaaqqami arlaannik inissiinissaata tungaanut. Nuannersorujussuuvoq nukappiaraalluni taakku umiaaqarpassuit akornanni pinnguarluni. Ilaanni imaattoq unioqqutitsiarluni avalalaarluni. Inuttaasut peqannginneranni aamma talipallattarluni ilaanni naammattoortilluni nuannerpallaarniarpoq naversitaratta. Naalanngilaartut. Tassa aamma manna meeraagallaat aamma pinnguarfinnaarsuarput. Inertertikkaluarluta, inertertikkaluarluta, utikattuarluta. Nalluttaratta maanngaanniit uukkanik kanassunillu. Ilaanni pivallaneraat uunga pallarluta nuann' nukappiarpaalussuulluta. Ilai qujagisittarpugut utoqqarnit kanassunik nassarluta angerlaraangatta. Uukkanilluunniit panertigassanik. Tamarmik qujarunneqartarput. Nuannersumik. Tuapanni issianeq silagissumi upernaleqqaartumi. Nakatarusaarluni aatsaat tassa nuannersoq. Ujaqqat tuapaat milluutigineqartuaraluartut. Mallit kaamisaanerannit kingumut sissamut utertarput. Meeraaqqat eqquinersaperput. Ilaannilu milluutitik isikkamik ungatinnguanut tukkaluaraangata tulluusimaarnermit ersaartartarlutik. Ilaanni meeraq milloorluni milluutini immamut toriarmat nillialersimavoq: Anaana, Amerika milorpara. Nuup tuapai immikkut silarsuaapput. Illut ataanni manniittut ulamersuupput angivallaaratik. Avannarliilli sissaanni ammaloraluaqalutik meeqqap assaanut angivallaarlutik. Orsiviilli sissaani imeqqutaallap manniatut iinnangajapput. Amilimaalaannguarlutik meeqqani tigujuminarlutik milloornermut tulluavillutik sissagullu tamarmik eqqilueqalutik. Aprilimi suli qaanngoq portugaluartoq. Seqernup kissaata aattuleraangagu kuserpalaaq nipaalerluni kiinaaqqat asingaaluttorpassuit sissami katersuuttarput. Ukiorsuaq takisooq initsinni mikisuni isersimavallaarsimanermit taattorluttut pikkunartumillu nerinnginnermit sallukujunnngorsimasut sissami pinnguariarlutik. Ukiumut peqqumaatigut panertuliat Missit Nikkullu nungoraleraangata tamakkualu peqarnertuuppii ammassallu pisoqalinermit mamassusii inorialeraangata pikkunarunnaalerlutik meeqqat kiinaanni tamanna ersertarpoq. Sissamiittaleriaraangattali oqquartami seqernup kissarnera malunnarsigaangat immallu qalipaataa tungujornera taartilluni upernaaq qulaqqeertarparput. Nipisallu amersortaleriarluta angusalluillu nerpii ooqanngitsut uusullu amiilu qiluakkat mamarsaatigisaleriarlugit anaanallu igaavi suassuit puugutaq ulikkaartoq qalleqqiutigalugit taatorissilertortaqaagut palerlutalu qiimmalluta qiillallutalu sissamilu sulluitsunik akunnilertaleriaraangatsigit ilisarnarsisarpugut uloriasuffeerulluta. Taava piniartortatta puisimalernissaat qilalugarpassuillu sinersisalernissaat erinigilersarpagut. Taamaalilluni sissami seqinermiinnerup kaasimaarniarpallaat qappangasullu perusoqanngitsullu peqqissisillugillu kingumut ikasartunngortittarpai. Tassa tamanna tamaat. Ilai taakani nalluttarpoq ilai maani. Apeqqutaatillugu soorlu aalisagaqarnerunersoq nalluffigisoq. Nikerartarpugut, paarlakaajaattarpugut. Aamma manna illorsuit eqqaat qanga pinnguarfigisarparput kisianni inerteqqittaqaagut unnukkut. Maani nipilioqqusaannajuarami niuertuffik kaneralaannguaq illoqaramik nakorsakkullu. Allatut aamma isikkoqaraluarpoq siullermik puttasuliaqarannguatsiaraluarpoq maani. Ukiorparujussuarni aamma makkua eqqaamavara ilaanni angallatit angajaanut ulloq atuarmat naleqqasarput ulinnganerani soorunami tininnganerani. Tassami maanga talissinnaanngitsut. Avataatunginnguatsinni maani tamarmik kisaqqasarput. Angallatit sinerissaminngaanniit angalaartut tikittut imaluunniit akunnittut imaluunniit unnuiartortut. Soorlu immaqa kangerluuliarnissaminnut allatulluunniit imaattoq taqqamaniireerlutik silammukarlutik maani umiarsualivinniarnatik ingerlaqqinniassagamik maani tassa kisarsimarrattarput. Taavalu pituutaa aamma makku pituffiit aamma makku assigiinngitsut maaniipput saviminersuit napasut. Maannakkut immaqa aallutik nungulerput. Mikisuaraannguanngornikuupput. Tassa aatsaannguaq eqqartukkakka nuannersorujussuarmik eqqaasassaapput, eqqaasartassaqartarput ilaanni qiimmaaminartut ilaanni tupinnangajattumik eqqaamasassat. Alutornartut pisimasorpassuit meeraanitsinninngaanniit maani pisaramik. Nalliuttorsiornerit, nuannaarnerit, pinnguarnerit, navialinnerit assigiinngitsut aamma nalaattaratsigit soorunami allatullu inuttut aqqusaartarlugillu. Taamaattumik oqaluttuassat maani pisut Qaqugorsuarmut pisinnaatillugit eqqaamasassagut nuannersorpassuupput. Tassa uanga qanittumi ukiumannaannguatsiarpoq aasaq assilisara, tassa uanga meeraaninninngaanniit illoqarfiga, peroriartorfiga, nammineq silarsuara, oqaluffiit eqqaaninngaanniit Aapinnga, uagut illoqarfipput Kutaassaava. Taava takusinnaavat tassa meeraagallaaratta illoqarfiit killinga. Aapanna ila Inussarsuaq Quassunnguaq aamma manna. Taava Ukkusissaq Quassussuarlu. Tassa taamanikkullu tassa taanna ullumimut tikillugu illoqarfigaara. Tassa illorput uuma alanngunnguaniippoq uannaalaarsuaq. Maannakkut Nuup pisoqartaaniippugut Nuup saavani. Qanga uagut meeraanitta nalaani oqarutta 40-kkut 50-ikkut nalaanni illoqarfiup pingaarnersaat immikkoortuat pingaarnersaanniikkunarpugut taama oqarani immaqa ajornavianngilaq. Tassa maani sissiukkami KGH, KGH taamani naalagarsuarnik taaneqartartut sulliviit arlallit maaniikkamik inuuniarnitsinni pingaaruteqarluinnartut ulluinnarni. Tassa aajukua taamanikkut Pakhusini taasarpagut assigiinngitsunik nioqqutissanik atortut toqqorsiviit. Taavalu aamma ilaatigut Inga Killeq ilisarnaatilik taanna avannaatungaa qanga aamarsuasiviuvoq. Aamma nappartaasiviulluni orsunut toqqorsivik nappartani. Eqqaamanerlunngikkukku taamatut. Taava tassanngaanniit sanianiip una aalisakkerivinikuuvoq siornatigut. Ugguuna tassa aalisakkat niuertarpaat tassanilu aalisakkeruvoq eqqaamavara tassunga laajaaniaqqaartalerpugut. Taava taanna atorunnaarmat ikkunga nuuppoq aalisakkerivik aajinga. Tassa Inga takusinnaavara aajukua illup pukkitsunnguaq aappaluttoq ilaa. Igalaalik, igalaartoq, tassa aalisakkerivikoq. Uani una aalisakkerivik atorunnaarmat taakku nuukkamikku. Taakani aalisakkeriveqarpoq illugiinnaq talittarfeqarpoq ilaa avannaata tungaatigut ilaa una ugguuna kujataata tungaatigut. Taava taakkunga usigiariarlutik umiaaqqat umiaasallu. Pujortuleeqqallumi. Mikinnerit. Taava umiaaqqat umiaasallu maanga amusarput tininnerani qasuersariarlutik avalaqqinnissami tungaanut maaneerrattarput. Tassa aajuna pisiniarfik. Eqqaamavara siullerpaani eqqaamasani siullerpaani ilaanni uani pisiniarfiit silataani utaqqerrattarpugut ammarsiillugu. Ammaraangat ugguuna aajuna majuartarfeqaraluarpoq uani. Una qeqqatigut isaasarpugut. Taava kingusinnerusukkut una atulerpoq. Tassa taava aajuna iffiorfik una mikisunnguaq siornatigut oqaluffiusimagaluarpoq. Uagut siulitsigut. Taava kisianni meeraanitsinni iffiorfiuvoq. Tassani iffiaq qalakkaangata nuannaartoqartarpoq. Tipigi. Pingaartumik ukiukkut Issittumi iffiaq qalaleraangata Angajoqqaat qalalerpunngooq kalerriutigineqaraangat taava iffiorsinniutaratta. Kialaarsuaq iffiarsunut tipigi nuanneq. Taavalu ullut aamma ilaanni aalajangersimasuni sitsini iffiortaramik. Sitsiniarfigalu ingallu nuannertarpoq. Taava tunuatungaani aappi qisuusivissuaq, qisuusivissuarmik taasarpaat. Tassa qisuit illuni allat atugassat tappikani pisiarisarpagut. Allatorluinnaq isikkoqaraluarpoq taamanikkut maani eqqaatarammi, ilissani ulikkaaraluarpoq. Uanga aajuku siulikka. Aana aatarpiutiga inunngasoq Peter Frederik Rosing. Kangaamiuni, Kangaamiormioq. Taava uanga aana aataga Karl Rosing piniartoq. Landsrådimi ilaasortaasarsimasoq aamma. Tassa taassuma kinguaaraatigut uagut. Una qallunaajuvoq, kisianni kalaallisorluinnaq oqalullunilu inuummat inunngasumik atsersimavaat. Manna eqqaa qisunnik assigiinngitsorpassuarnik imaqartaraluarpoq manna. Assigiinngitsut atortussat. Quassuttuut sallilikka sorpassuit tamaaniittaraluarput. Tassa ila inuuasaartarput tassa. Pingaartumik iffiorfik una. Iffianik qalatsarpallakkaangat tassa nalunaarutigineqartarpoq iffiakkut qalapput. Taava pisiniarrattarpugut. Pisiniaraangatta taqqamanga silatangiinnarlugu, tipigi iffiarsunnialaarsuaq. Taava tulleriiaarluta pisiniarteriarluta angerlaassuisarpugut, angerlaat maqqutaani mikkalaartarlutik iffiat isui. Mamartorsuarmik qalarlaanik tipiorsuaq kissalaarsuaq iffiat nassarlugu angerlartarpugut. Tassami siullermik uani illorsuarmi uanga angumeriara takanani aatsaannguaq tikkuakkanni Pakhus ilaanni avannaatungaa aamarsuasiviusoq. Tassa aamarsuit Tuluit Nunaanninngaanneersut taakani nioqqutiginerusarpaat. Tuluit aamarsuaq taama taasarpagut taamanikkut. Aamarsuit pitsaanerit. Taava uaniittarput Kalaallit Nunaanninngaanniit uuma nunatta qitornaata saavani tamanna aamma aamarsuasiviunikuuvoq. Aamarsuarpassuarnik tassunga kueraasarput. Qullissaninngaanniit tikittut tassunga kuerarneqartarput. Kalaallit aamarsuaat. Tassa immikkoortitsineq tamakkua siulliit immikkoortitaat tuluit kalaallit. Tassa immikkoortereertarput taamanikkulli. Oqarasuaq soorlu meeraaneq nalaani illoqarfiit immikkoortitaat pingaarnerpaat tassa tamanna. Oqaluttuassanik ulikkaartoq. Aamma makkua illut nutaanngitsut suli atapput soorlu oqarutta aajuna una igalaavi saagusimasut ilaa. Tassa nunatta qitornai. Tassani suna imaattoq. Aliikkutaasinnaasut tamarmik tappikani ingerlanneqartarput qanga. Taava pingaartinneqangaarluni katersortarfittut oqarutta immaqa katersortarfittut taamanikkut atortarpoq. Katersortarfittaanngikkallaartut qavani. Taava sanianiippoq makkua illut nutartigaapput allatut isikkoqaraluarpoq pingaartumik una qaqortumik imaattoq, altanilik naqiterisukkut Aqqaluk illuat Aqqaluk. Allatorluinnaq nutarternikuugami, tassani toqqaviat taannaagaluarpoq nutartigaagami una kigutinnerussuakkut borgmester ilaata illuliarnikuugamiuk. Taava saniani aajukua KGH-p illuutai. Una qivittup illuanut taasarpaat sanianiittoq, taava aajuna Hans Egedep illua. Taakku itinerusumik oqaluttuarisariaqanngillat. Taamanikkut uagut meeraanit nalaani. Tassa manna illoqarfik, Avannarliit, Tuapannguit, Narsarsuaq, Narsarsuup ilaa. Taavalu Kutasaaq tassa. Taavalu Naarliit. Naarliit ukatissorujussuupput taamanikkut maanngaanniit. Tassa illoqarfik taannaannarpoq. Oqassunnguamik killeqarpugut avannamut, kujammut Oqassunnguaq taavalu kangimut timmut Inussuttuaq. Tassa taanna killeqarfiuvoq taamanikkut. Una illunnguaq Mikisoq majuartarfissuit killinganiittoq. Tassa napparsivik, tassa nappartanik, sannavik nappartanik, napparsivik. Iserlugu taama nuannertaqaaq kalaallit sanasut napparsivik tassani sulliveqaramik. Qisussunnialaarpoq tipigissoq nuannersoq aamma tassa naammassuk ilagisarpaat. Taava aajuna una igalaavarpassualik kangilleq ilaa. Tassa maani illoqarfimmi ilvakkerput siulleq. Ilvakki. 50-ikkut. Aallartinngilaannerani 50-ikkut missarpiaani tassa Ilvakki. Taava kingusinnerusukkut makku sanaajupput. Taava una tassa siullermik Amutsiviuvoq, Amutsivik. Inuppassuit aana Saffiorfik. Una pukkinneq tassa Saffiorfik. Taava aajuna umiatsialiarfik oqaatigisinnaavarput. Tassa taqqamani umiatsiaanut tunngasut umiatsiaat taqqamani eqqullugit suliarisarpaat eqqussinnaasut. Taava aajukua qamussuit aajukua angallatit ulinnerani amuneqartarput. Una tamarmi kanunga atagaluarpoq, maannakkut ulinngangajakkami ersinngillat. Tassuuna taava manna eqqaani angallatit iliorarneqartarput suliassat assigiinngitsut maaniittarput. 70-ikkunni, 60-ikkunnimi suli ilinniartuullunga aasaanerani naalagaaffiit angallataanni inuttanik taartaallunga inuttaasarallarama maani amuutittarpugut eqqaamavara nakorsap angallataa ikiuut tassani amoqasoq. Amoqanerani uagut timitaa qalipallugulu allatut suliassartaa suliarisarput qaavata angallatit qaavata. Ilua maskiina allallu qamani suliarineqartut. Tassa aajukua qamutit sinnittuannguit ima eqqaamavara arlaqarnerugaluarput. Ukua qamutinik taasarpugut. Tassa angallatit ukua qamutit takanunga sisoorteriarlugit. Taava uanngaanniit sipineqarpoq, amutissuteqarpoq illuarannguaq aapinnga. Suli atavoq. Tappikanngaanniit tassa amortarpaat qaqillugit taavalu ilai maanga illuartarlugit. Maanga assigiinngitsunut angallatit sivisuumik qaqissimasussat. Taava immikkut ineqartarput. Tappika illuarannguaq sipiliisivik tappikani tassa. Ukua aamma makkua vaajararsuit tappikani imusarpaat tappikanngaanniit tassa. Taama aqunneqartarput. Ja, tassa amutsivittuuvoq taamani, ja. Tassami eqqarsaatigissanngikkaanni inuit namminneq angallatiminnut soorlu sissamut amusisarput imaluunniit qavani umiarsualivimmi Kangerlukkasamut avannarlermut aamma amusarpaat angallatit ilaat. Qaqitassaanngitsut maanga Amutsivimmi. Tinuutitittarput taqqavani. Tinuutitillugu suliarisarpugut.